Lamshogu bayabrok tinini video ungnai norok nogi mankana obori ni video upload khaimani yak ulo kaisa kaini message sokpai kha hingke o message rokno tinang reply rinai borokno kifil nai hinai ang tini ma phaifika je takhurok ano yasi sornai borokno ani koimong o video no kisa naidi tei ani takhurok reply rimani je message rok Amorokno kisa norok check khainai di hingke norokni answer mannai hingke bayabrok comment o toma sikha amorokno ang norokno kisa phunuknai norok nainai di puilano chini ashok de borma takhuk seika naidi norok porinai di mono ang sana musugo manui hamya rok chamani ba bahike kapalo kalai amo to srwngui no hai ongo hainale tomung sitra bini yak ulo sika life single help khainai borok makhwnanai chubaya abo TRP ni bagui ang keboni makhwnanai help khlaiya ani bwskango Amohai rok nukha ang ani ja chukmani ang jotono no help khlaio keboni makhwnanai next video ni bo comment khaika wansa rok tiprasani sai swkang Amohai kwbangma tongo tiprasani phirok example kaham mankha na amo kono example ya amo real chini borok rok tabok chini dofani sikla rok Amohai manui hamyao terek khe belai kheno lomte tongo kwlukte tongo amono chung example riyakarei o reality no marom lainai mono ma kasu lainai haisi bini yaklo ulo sikha rana de burma o bwrui ba waisa aguli o drugs chawi manjaknai sibla ni kang takhuk ashuk de burma no sanani muchungmani khe nung je kok samani amo iko o answer rok no reply rok no nung kaham ke pordi teibu phai dong nung nai tongdi Amorokno kaham khe sini narik dang je tabuk photo share khainai no Amorok jotono gul bazaro tongo hinui sao norokni thani kaisa ni request tongnai Amorokno kaham khe sini narik di borokni mwkhang next time rang sanfano borokno tei rang ta rwdi arasungno rwna muchukhe nijini chini sakni borok hinui cake rok biscuit rok phano kisa paisari kabodi phiya bar rang ta rwdi hingke bayabrok video ni paithako tei kaisa mangpili norokni bwskango romoima twsakha o takhukni bumung kha Mongol Chandra Debborma o takhuk bo kaisa bemar o kalaijak kwbangma jora romani doctor nai tongo rang rok bo kisa short wngui thangkha naimang tabo hamya-kho haini bagui amono khwnawui ang tini kisa bobai malai bono thangkhe ja yakchungmani ang rang kisa chubai kabumani hingke bini kok rok khnai belai kheno kha buiyaw kha doctor rok kwbangma no test rwkha tabo kwbangma tongkho MRI blood test calcium ni vitamin D ni echo test rok tamo kwbangma sonography rok hingke o takhuk rang kwrwini bagui bo treatment khlaimai wngui tongkha hingke ang obono kisa bobai malaina hinui thangmani bono ang sini o hingke ja yakchungmani ang bono kisa rang rwi kabukha mo aswkno hingke tinini video aswkno hambai jotono gari bhara dong bro